C'era una volta, nella grande e bella città di Napoli, un palazzo reale. E dentro questo palazzo reale chi poteva starci? Il re, la regina e il principino ereditario, che era un giovane che non voleva proprio sapere se sposare, nessuna donna gli andava bene. E passava tutte le giornate sul torrione del castello a sfogliare la margherita e a fare mamma e non mamma, mamma e non mamma, mamma e non mamma. Intanto, sotto il palazzo reale c'era una casetta tutta incastonata sotto, un uvasse, brutto, sporco, puzzolente, pieno di ragnatele, topi. E dentro questo basso c'erano due vecchie, eh? Assuntina e Concettina. Assuntina aveva 100 anni, Concettina 120 anni. E un giorno di questi, mentre proprio il principe stava sfogliando la margherita, un petalo cadde sulla spalla di Assuntina, la più giovane, che disse: E com'è? Mi hai fatto un razzo frognolo frognolo, e mi hai fatto male. Allora disse il principe: E chi sarà questa bella giovane così delicata, che niente di meno un petalo le fa male alla spalla? Io voglio subito conoscerla. Guardia, chiama che chi è? E arrivò fuori alla porta del vascio delle due vecchie, brutte, puzzolente pure loro. Bussò alla porta e disse: Sono il principe. Maro, oh principe, e come mamma fa? Voglio vedere chi è questa giovane bella e delicata. E allora disse Concettina, che era la più furba, disse: Scusate, signora principe, noi non vi possiamo rapire, e perché, sapete un poco, quella Assuntina, la giovane, si emoziona che le potesse pure morire, si vede. Allora disse il principe: E come devo fare? E allora disse Concettina: Facite una cosa, eh? Venite domani che vi facciamo vedere un dito. Uana, mi dicette il principe, non rite. E pavere tutta quanto quanto ci vanno, 100 anni. E principe, non fate troppe storie, venite domani che vi mostriamo questo dito. E il principe se ne tornò sopra. E allora le due vecchie stavano mo loro, e come dobbiamo fare? E disse Assuntino: E Cozzettì, ma come mamma fa? Quello domani quando il principe vede il mio dito, vommica, gli viene da vomitare perché tenevano un rito tutto secco, chine pellecchie con l'ogna longa sporca. Allora disse Concettina: Non ti preoccupare, sora mia, mettimi un rito in bocca, che ci pensi, uè, o rito in bocca a te. E non ti preoccupare, è così, tutta la notte, Concettina si sucò il dito di Assuntina, chioccote, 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 tanto da farlo diventare bianco come il marmo e liscio come la seta. Così il giorno dopo, quando il principe arrivò un'altra volta fuori alla porta e mise l'occhio nella serratura, la vecchia infilò il dito e quasi non lucicava l'occhio. Allora il principe disse: Ah, e com'è bello! E se questo è il ramo, figuriamoci l'albero! Invece che lì ci stava la vecchia puzzolente e brutta. E corse subito il principe dalla regina. A disse: Mamma, finalmente ho trovato la donna della mia vita. Io mi voglio sposare. Uè, e chi è questa? Disse la regina. No, mamma, io non la conosco. E come? Niente di meno ci vuoi portare a Palazzo Reale una ragazza che tu non conosci? E se questa è una cattiva donna e che non ti piace e che è cattiva e diciamo tante altre cose, che ci vuoi portare i corna a Palazzo Reale, mamma? No, mamma, dicette il principe, o questa o la morte. Allora disse mamma, e va buono, e sposatella. E allora si preparò, diciamo, il matrimonio. Che si doveva fare tutta la messa, poi si doveva fare la festa. E intanto le due vecchie ancora si guardavano e dicevano: Madonna, come mamma fa? E allora mandarono a chiamare l'estetista a capere. Eh? E allora andiamo a chiamare a Vicenzina a capere, che arrivò Vicenzina. A sposato sta. Sono io, dicette 'a vecchia 'e cient'anne. Uè, e comm'è che ti sposi così presto? Eh, nun fa 'a spiritosa, so' cient'anne che non sto con un uomo e sti carne, ah, vibrano! Eh, e allora Assuntina disse, C'aggia 'a fa? Dicette Vicenzella 'a capera, spogliati nu poco. Eh, ce mettette mezz'ora pe ce spuglià. Girati, si giraje tuorno tuorno Assuntina e stava proprio rovinata. Dietro le spalle c'aveva una borza di pellecchie, tutte pellecchie, tutte così appese, tutte unte. E allora Assuntina disse, mo comme amm' fa? Chisto si me vede 'o principe me votta 'a coppa abbascio. Aspetta, mo ci penso io, dicette Vicenzella. Prese tutte queste pellecchie e ci fece un nodo, e tirava, e tirava e gli tirò tutta la pelle alla vecchia, e ci facette come nu lifting, che stava tutta tesa tesa. Tanto è vero che Assuntina disse, scusa Vicenzè, ma se devo fare una scorreggina, e nun la fa sta scorreggina, non la devi fare. E così. Poi prese una bella bottiglia di fiori d'arancia e di profumo, fu, e ce la buttò addosso perché 'a vecchia puzzava assai. E poi la vestirono con un bel manto nero, è vero che non si vedeva niente, un bel velo tutto nero broccato. E allora arrivò il giorno del matrimonio. E il principe stava tutto, che stava pieno di passione. E mentre il prete celebrava la messa, lui diceva, zi pre, facite ampress, perché il principino non vedeva l'ora di abbracciarsi la sua bella donna, di portarselo in giro con lei, di dormire con lei. E il prete disse, ehi, piano piano, questa è una cosa seria, qua dobbiamo fare tutte le formule del caso. E allora poi si fece la festa e finalmente arrivò la sera quando il principe stette da solo con Assuntina, che si sentiva una bella odore da sotto quel mappatone tutto nero. Pareva una pastiera, che il principino disse, mamma, ma chissà quanto è bella sta bella femmina mia. E allora si mise sul letto e disse il principe, forza, spogliamoci. E allora disse Assuntina, oh principe, io sono troppo emotiva, mi metto scuorno, io potessi pure morire. Ehi, dovete spegnere le candele. E come? Dicette 'o principe, e vabbuò, stutai tutte le candele e finalmente la vecchia si spogliò. Ma il principe non vedeva niente. Quando a un certo punto allungò la mano, cominciò a toccare delle cose viscide, tutte inzevate. E poi che era successo? Che durante la festa, con tutto quel calore, il nodo a rete spalle 'e Assuntina si era sciolto. E niente di meno disse il principe, uè, ma che recca! Accese una candela e ci accomparette di fronte alla vecchia Assuntina tutta brutta che pareva una strega. Uè! Dicette 'o principe, la pigliò e facette una mappata e la buttò da sopra alla finestra. Però la vecchia non morì, perché andò a finire con la sottana appesa sotto una pianta che stava sotto la finestra. Quindi si sbatteva, stava sotto questa finestra. Aiuto, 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 tutta nuda e tutta brutta. Tanto che passavano da quella strada tre fate che da secoli non ridevano perché uno stregone gli aveva fatto un incantesimo, che dissero che finché non avrebbero visto una cosa proprio che si scompisciavano dalle risate, avrebbero sempre avuto l'effetto di questa magia. E quando videro la vecchia brutta, tutta spogliata che si agitava sopra la pianta, cominciarono a ridere e tanto che risero riacquistarono i loro poteri e per ringraziare questa vecchia la fecero diventare una ragazza bellissima che era veramente uno splendore, sembrava una Venere. Tanto che il giorno dopo il principe, affacciandosi dalla finestra, vide questa ragazza bellissima appesa e disse: Uè, ma ieri sera io stavo 'mbriaco. Guardie, andate a prendere quella bella femmina. E presero questa bella femmina e la riportarono a palazzo e si fece un'altra bella festa la sera e ci andarono invitati tutta la gente di Napoli. E a questa festa ci andò pure Concettina, 'a vecchia 'e cientvint'anne, che quando vide la sorella trasformata così, era tutta gelosa e invidiosa, disse, uè, come hai fatto? State zitti, c'è mio marito, non posso parlare. Uè, tu mi dici, no, no, non posso parlare. Uè, com-" Allora, per togliersela di torno, disse, sai cosa ho fatto? Sono andata da un dottore, eh? E mi sono fatta togliere la pelle tutta vecchia, da sopra è uscita la pelle. Uè, veramente, mo faccio morire. E allora la vecchia, più vecchia, andò dal dottore e disse, senti, bello giovane, tu mi devi togliere la pelle vecchia che io devo uscire bella come mia sorella. Ma tu sei scemo, dicette il dottore, tu si ti leva la pelle, tu muori. No, no, non mi interessa, io voglio diventare bella, io sono troppo bella sotto. E allora il vecchio disse, dicette il medico, dicette, la verità, questo mi pava, a me che me ne importa. Cominciò a togliere la pelle, ma la vecchia ah, morì. E restarono solo la vecchia giovane e il principino, che finalmente aveva trovato il suo fiore, e vissero tutti e due felici e contenti.